Ācayagāmeca nevācayagāminā, paccayagāmeca dhammaṃ paṭicca nevācayagāminā, paccayagāmī dhammā uppajjanti na ārammaṇapaccayā. Ācayagāmī khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, appaccayagāmeca nevācayagāminā, paccayagāmeca dhammaṃ paṭicca nevācayagāminā, paccayagāmī dhammā uppajjanti na ārammaṇapaccayā. Appaccayagāmī khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, ācayagāmiṃ dhammaṃ paṭicca ācayagāmī dhammā uppajjanti na adhipatipaccayā. Appaccayagāmiṃ dhammaṃ paṭicca appaccayagāmī dhammā uppajjanti na adhipatipaccayā. Appaccayagāmī khandhe paṭicca appaccayagāmī adhipati nevācayagāminā, paccayagāmiṃ dhammaṃ paṭicca nevācayagāminā, paccayagāmī dhammā uppajjanti na adhipatipaccayā. Nevācayagāminā paccayagāmiṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe paṭicca te khandhe khandhe paṭicca vitthū vitthū paṭicca khandhā ekaṃ mahābhūtaṃ bahiddhā āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasatānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ. Ācayagāmeca nevācayagāminā, paccayagāmeca dhammaṃ paṭicca nevācayagāminā, paccayagāmī dhammā uppajjanti na adhipatiyā. Ācayagāmī khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, ācayagāmiṃ dhammaṃ paṭicca nevācayagāminā, paccayagāmī dhammā uppajjanti na anantarapaccayā, na samanantarapaccayā, na aññamaññapaccayā, na upanissayapaccayā, na purejātapaccayā, na pacchājātapaccayā. Ācayagāmiṃ dhammaṃ paṭicca ācayagāmī dhammā uppajjanti na āsevanapaccayā. Appaccayagāmiṃ dhammaṃ paṭicca nevācayagāminā, paccayagāmī dhammā uppajjanti na āsevanapaccayā. Appaccayagāmī khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, nevācayagāminā paccayagāmiṃ dhammaṃ paṭicca nevācayagāminā, paccayagāmī dhammā uppajjanti na āsevanapaccayā. Ācayagāmeca nevācayagāminā, paccayagāmeca dhammaṃ paṭicca nevācayagāminā, paccayagāmī dhammā uppajjanti na āsevanapaccayā. Ācayagāmī khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, appaccayagāmeca nevācayagāminā, paccayagāmeca dhammaṃ paṭicca nevācayagāminā, paccayagāmī dhammā uppajjanti na āsevanapaccayā. Appaccayagāmī khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, ācayagāmiṃ dhammaṃ paṭicca ācayagāmī dhammā uppajjanti na kammapaccayā. Ācayagāmī khandhe paṭicca ācayagāmī cetanā, appaccayagāmiṃ dhammaṃ paṭicca appaccayagāmī dhammā uppajjanti na kammapaccayā. Appaccayagāmī khandhe paṭicca appaccayagāmī cetanā, nevācayagāminā paccayagāmiṃ dhammaṃ paṭicca nevācayagāminā, paccayagāmī dhammā uppajjanti na kammapaccayā. Nevācayagāminā paccayagāmī khandhe paṭicca nevācayagāminā, paccayagāmī cetanā bahiddhā āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ. Ācayagāmiṃ dhammaṃ paṭicca ācayagāmī dhammā uppajjanti na vipākapaccayā, na āhārapaccayā, na indriyapaccayā, na jhānapaccayā, na maggapaccayā, na sampayuttapaccayā, na vippayuttapaccayā, no natthipaccayā, no vigatapaccayā, na hetuyā dve. Na hetuyā dve, na ārammaṇe pañca, na adhipatiyā cha, na anantare pañca, na samanantare pañca, na aññamaññe pañca, na upanissare pañca, na purejāte satta, na pacchājāte nava, na āsevane satta, na kamme tīṇi, na vipāke nava, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayutte pañca, na vippayutte tīṇi, no natthidāni pañca, no vigate pañca. Hetupaccayā na ārammaṇe pañca, na adhipatiyā cha, na anantare pañca, na samanantare pañca, na aññamaññe pañca, na upanissare pañca, na purejāte satta, na pacchājāte nava, na āsevane satta, na kamme tīṇi, na vipāke nava, na sampayutte pañca, na vippayutte tīṇi, no natthidāni pañca, no vigate pañca. Na hetupaccayā ārammaṇe dve, anantare dve, samanantare dve, sahajāte dve, aññamaññe nissaye upanissare purejāte āsevane kamme dve, vipāke ekaṃ, āhāre dve, indriye dve, jhāne dve, magge ekaṃ, sampayutte dve, vippayutte atthidāni, natthidāni, vigate avigate dve. Ācayagāmiṃ dhammaṃ paccayā ācayagāmī dhammo uppajjati hetupaccayā. Ācayagāmiṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā dve khandhe paccayā dve khandhā. Ācayagāmiṃ dhammaṃ paccayā nevācayagāminā pacayagāmī dhammo uppajjati hetupaccayā. Ācayagāmiṃ khandhe paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Ācayagāmiṃ dhammaṃ paccayā ācayagāmī ca nevācayagāminā pacayagāmī ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Ācayagāmiṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe. Apacayagāmiṃ dhammaṃ paccayā apacayagāmī dhammo nevācayagāminā pacayagāmiṃ dhammaṃ paccayā nevācayagāminā pacayagāmī dhammo uppajjati hetupaccayā. Nevācayagāminā pacayagāmiṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ dve khandhe. Paṭisaṅkhane khandhe paccayā vatthu vatthuṃ paccayā khandhā ekaṃ mahābhūtaṃ paccayā vatthuṃ paccayā nevācayagāminā pacayagāmī khandhā nevācayagāminā pacayagāmiṃ dhammaṃ paccayā ācayagāmī dhammo uppajjati hetupaccayā. Vatthuṃ paccayā ācayagāmī khandhā nevācayagāminā pacayagāmiṃ dhammaṃ paccayā apacayagāmī dhammo uppajjati hetupaccayā. Vatthuṃ paccayā apacayagāmī khandhā nevācayagāminā pacayagāmiṃ dhammaṃ paccayā ācayagāmī ca nevācayagāminā pacayagāmī ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Vatthuṃ paccayā ācayagāmī khandhā mahābhūte paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Nevācayagāminā pacayagāmiṃ dhammaṃ paccayo apacayagāmī ca nevācayagāminā pacayagāmī ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Vatthuṃ paccayā apacayagāmī khandhā mahābhūte paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Ācayagāmiṃ nevācayagāminā pacayagāmiṃ ca dhammaṃ paccayā ācayagāmī dhammo uppajjati hetupaccayā. Ācayagāmiṃ ekaṃ khandhe vatthuṃ ca paccayā tayo khandhā dve khandhe.